Zanc norm ziangh hoc mbuo njiec taux ndoqv daaih oc. Taux ndoqv daaih liuz nor, yie mbuo lamh mba'mbiauz wuov, mba'mbiauz mienh njiec ndiev ndoqv nzengc aqv. Yie ndiev maaih ndoqv norm dorngx, mangc gaax nangh buatc. Deix mbuo ding norm dorngx. Naaiv daaih yie mbuo njiec mingh mangc gaax mbiauz yaac haaix. Mbuo mangc ndau dauh nyatv diux nyei mienh nor, naaic se mv baac mbiauz naaic ninh nyatv diux hnangv oc. Mangc gaax hnangv cunx. Baamh mbiauz baeng, baeng dangx nor mbuo hiuv aqv. Hnangv nor kuaix. Hnangv lorz. Haaix nyungc kuaix lorqc, da'faanh mienh bun hnangv mbuo daaih maaih naaic. Da'faanh mienh bun haaix nyungc mbuo yaac nongc aqv. Mv duqv gorngv nyauv aqv. Wuov, o, naaic duqv mbiauz daaih loh, gauh wuov. Mv baac duqv mbiauz daaih, duqv camv dauh nyei, mv nzueic daaih jiouv aqv mangc oc. Dingh mbuo caux jienv mbuo mangc jienv ndoqc hlen mbatc mbiauz. O, naaiv ninh mbuo gorngv gingc, naaiv ninh mbuo gorngv gingc nor faaux ih hnoi liuz mienh camv daaih naaiv mbatc mbiauz naaiv ndoqc hlen. Mienh muoz-doic yietc zungv mbuo mangc gaax naaiv mbatc mbiauz, mbatc mbiauz dangh duqv hnangv nor, dangh daaih mbuox mbuo. Mangc haaix dauh mbatc mbiauz naaic ganh nyungc oc, ninh diuh hlaang yaac gauh hlo. Norm ziangh hoc yie mbuo mbatc gau mbiauz nyanc, mbiauz mv nyanc diux nyanc gaeng hnangv liuz yie mbuo faaux mingh nyanc dangh hnaangx. Nyanc dangh hnaangx liuz daaih aengx njiec daaih aengx mbatc, mbatc dangh hmuangx gaax haaix zanc jienh naaiv nzuonx lueic nor bueix naaiv ndoqc hlen aqv. Lueic ninh mbuo bueix ndoqc hlen loh, yie mbuo faaux loh norm ziangh hoc. Aa, siou cuotv ninh duqv, siou cuotv mingh duqv lorqc. Janx daaih nor, janx gorngv haih gorngv nyei lorqc, mbuo siou nqoi ndau kengx aqv. Njaaux hlo daic mbuo mbatc mbiauz mv duqv juangv haic. Mbiauz yaac mv kangv nyanc diux, kungx nyanc gaeng hnangv, yie mbuo mv haih mbatc mv duqv. Ziex ga'ndoqv cuotv mangc gaax wuov mbatc mbiauz mienh ndau zoux gauh kouv deix ninh suei loh. Naaiv bungx zoux aqv. Lungh zaangc zoux daaih mv zeiz mbuo zoux binc loh. Daaih ziex daaih. Mv zeiz lorqc, daaih yie ziux i norm. Meih fingx. Daaih ziex daaih. Ok. Mbiauz nyanc wuov maux, ninh fingx diuc ov diqc gan ndaaih hlo aqv. Ov, duqv, heuc, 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 heuc. Heuc jienv cuotv wuov. Ninh mbiauz duqv zoux. Ov, yo, naaiv. Ov, gengh duqv zoux. Yietc hnoi mbatc duqv mbu'ziex daaih duqv. Naaiv yietc hnoi mbatc mbu'ziex daaih duqv oc. Dongh nyungc mbiauz naaiv. Mv ndongc bun ninh, nongc zorqv loh, mv ndongc bun ninh guoqv nie. Doic jangx mbuo nyanc wuov nyungc nor maah, jangx nor maah. Duqv douz. Mv ndongc bun zuqc nie. Go dingc oc. Zoi taux ndoqv nyei. Lorngx gengh ndaauv dangh naaiv nyanc lorqc. Diqv mbiauz nyanc loh, nor mv baac duqv mbiauz camv gau gauh. Buov diec douz daaih yietc jorm gauh oc. Ziqv duqv mbiauz. Wuov nor ziqv mbiauz naaic zuqc buov douz yie ga'hlen liuz mbiauz heuc jiex zorng oc. O, ninh mbuo gaax ninh mbuo mbatc mbiauz cuotv daaih ginv nongh kaengx wuov. Naaiv wuov namx gorngv ih ndorm aac. Mbiauz namx nyei. Duqv mbiauz taux nzengc. Taux mbuo nongc mbiauz hiuv nzengc. Mangc ga'ndiev nduqv oc, mbuo mangc oc. Duqv mborqv mv duqv nduov, maiv mangc gaax oc. Hlo daic daaih. Deix jienv mbiauz daaih, taux ndau ndoqv daaih wuov. O, naaic. O, naaic mbac nduqv oc. Ni, nziex daic oc, cuotv daic oc. O, naaic gorngv hlo nyei, nor, nor, nor. Mbungv-mbungv taux ndau daaih. Mangc gaax haaix nor. Hlo daic naaic. Da'fing siqv nzengc ganh ndoqv cuotv. Naaic nqorngv gauh hlo dueiv mv hiuv. Mbiauz lupc miu. Naaic mbiauz siaam. Mv baac mienh baav janx hnangv. Nyei jangv lorqc. Hlo niaa. Mienh camv aac, ih hnoi yie mbuo aengx daaih mbatc mbiauz. Mangc gaax yie daaih yie mbatc duqv hnyouv mbiauz oc, mbuo zueiz ndau ga'hlen mangc gaax. Zuov jienv oc. Hnangv naaic yie zuqc tong hnangv. Zoi loh. Mangc gaax, mbatc mbiauz fai mbatc norqc. Cauv daaih mbatc ndoqv naaic mv hiuv duqv duqv hnyouv lorqc. Mangc daaih naaiv ndaangc. Mangc gaax. Daaih duqv ziangx lorqc, ndau wuov ndoqv wuov. Zoi horpc hnangv. Zorqv diuh biaav daaih. Zorqv diuh biaav daaih, hiuv jienv zuov jienv mbuo m'zing daaih mangc dingc wuov ndiev hnangv lorqc. Wuov mbuo nyei wuov hnoi diuh wuov hiuv maengx borqv naaic, daaih taux ih hnoi oc. Naaiv ih hnoi mbiauz nyanc maac gorx ziangh hnoi nyanc oc. Duqv dingc orv naaiv. Se ga'maaih bun mbuo hnoi-hnoi nduov yie gorqv-baeqc nduov yie maah. Duqv taux hneiv gengh duqv zauh doz. O, hlo nyei wuov naaiv. Diev hnangv mbuo gorngv nor zuqc lorqc. Jouh aqv naaiv yie mbuo duqv douz mbiauz. Wuov hlopv nyei aqv. Duqv dauh douz mienh muoz, guaengx njiec hnangv zueiz njiec hnangv nyanc jaqv. Mv hiuv taux ndau douz. Zungv gaengh duqv kungx zueiz njiec. Doix jaav nyungc. Se gaax zorqv lauh daic. Nangh duqv cuotv. Dauh zoux zoux ganh ndoqv daaih, nzuih mbuo baeqc nyei. Mangc gaax. Div mangc gaax naaic, haaix dauh diux aengx kuaix jienv ninh aqv. O, mbuo zorqv gau tengx ninh zorqv gau diux bungx guaax. Kuaix i kuv. Ziouc buatc naaiv, naaiv maaih nor, ninh japv cuotv nyei. Ninh japv cuotv nyei naaiv gorngv. Ninh japv cuotv nyei. Mv maaih oc, naaiv ziangh diuc mv maaih oc. Japv cuotv. Naaiv. Adipose fin, ninh gorngv adipose fin. Mv zeiz la'guaih lorqc, naaiv gengh hlo sutv lorqc, mbuo daaih nanv jienv. Nyanc daaih nyanc mangc gaax. Ga'naaiv sin zin nzengc yie. Mv hiuv ndoqc gorngv aqv. Nziemc yie ga'ndiev ndortv ndoqv nyei aqv. Ga'ndauv dongz nzengc. Aa yo yo yo. Mangc gaax naaiv, naaiv ninh nyanc maaih deix kuv diux naaiv mbuo gorngv gaax. Koi jiu longx sutv muoz-doic. Gaengh longx deix deix. Mbatc. Japv zuqc haaix. Loz zorqv daaih naaiv gaax. Nyatv jienv naaiv loz. Nduqc hnoi nyatv jienv loz mienh muoz-doic. Naaiv maaih kuv, naaiv maaih yietc dauh mbiauz kuaix buo kuv diux aqv. Tengx ninh zorqv kuv yietc zorqv. Nyatv jienv naaiv loz. Nyatv jienv naaiv. Naaiv nongc duqv nyei nor. Daaih kuaix jienv mingh loh. Haaix nongc i norm. Nongc i norm. I norm. Ziouc mv maaih wuov. Naaiv mv maaih naaiv. Ok. Naaiv mv maaih naaiv nongc duqv yietc dauh daaih. Duqv i dauh hnangv nor naaiv.